Saat ini saya coba ingin mereparasi gitar Lakewood serinya Sung Ha Jung yang ada tanda tangannya Sung Ha Jung, Lakewood seri N247. Permasalahannya ada di sini, yaitu di bridge gitarnya yang belakang itu sedikit mengangkat ketika dipasang senap nih. Lihat, kertas masuk ya. Ini akan kita coba lem, lalu kita klem. Nah, alat yang digunakan adalah lem presto, lalu air panas mendidih, juga klem. Oke, mari kita aplikasikan di gitarnya. Pertama-tama air panas kita teteskan ke bridge yang angkat untuk melunakkan kembali lem yang lama yang udah mengeras. Kita lap, bersihkan. Lalu kita aplikasikan lem ke dalam bridge yang kosong. Kita bantu dengan menggunakan stick ini yang tipis agar lemnya dapat masuk ke sela-selanya secara merata tanpa harus mencopot bridge-nya. Setelah melakukan pengeleman secara merata, bersihkan sisa-sisa lemnya sebelum dilakukan pengekleman dengan menggunakan lap basah. Karena kalau sudah mengering dia susah untuk dibersihkan. Setelah sisa lem kita bersihkan, baru kita melakukan pengekleman dengan memasukkan klem yang sampai ke ujung. Bagian belakangnya aja yang kita klem. Lalu sisa lemnya kita bersihkan kembali dan kita menunggu hasilnya selama 24 jam hingga lemnya mengering. Dan setelah melalui pengekleman, ya klemnya dibuka, klemnya udah kita copot, dan gitar Lakewood serinya Sung Ha Jung kembali bisa disetem rendah lagi dan suaranya kembali merdu. Oke, semoga bermanfaat.